Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг танкистты хорзӕхджын кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Мадзалы архайдтой хӕсты ӕмӕ фӕллойы ветерантӕ, ӕфсады службӕгӕнджытӕ ӕмӕ ветеранты советы уӕнгтӕ. Ацы мадзалмӕ иузӕрдионӕй сӕхи бацӕттӕ кодтой советы ӕмӕ хӕрзаудӕн фонды уӕнгтӕ «Рука помощи», зӕгъгӕ. Уыдонӕй уӕлдай ма сӕм уазӕгуаты ӕрбацыдысты скъоладзаутӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Ветеранты советы уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ алы аз дӕр ахуырдзаутимӕ егъау куыст цӕуы, цӕмӕй уыдон зоной, кӕй руаджы фӕуӕлахиз стӕм, уый. Ӕмбалади куст мах совет ветеранови хуарзӕвӕрдӕй ес нӕмӕ пълӕнттӕ, ес нӕмӕ, значит, пропагандисттӕ, нӕ пропагандисттӕ нцӕ 16, сӕ фулдӕр участник тугъди медӕгӕ сӕхе ка бавдиста хуарзӕй, уӕхӕн адӕм. Ма алкедӕр ӕхе фӕййидта тугъди рӕстӕги куд адтӕй, чи адтӕй, уой радзоруй ма фӕсевӕд гъуди кӕнунцӕ еци гъуддагбӕл. 2018 азы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны цӕры ӕппӕтӕй 168 хӕсты ветераны. Абон ӕмбырдмӕ дзы сӕмбӕлдысты 12 ветераны. Уыдоны хсӕн ӕртӕйӕ хотыхджын тыхты танкисттӕ. Сӕ иу Василий Володин. Уый райгуырд 1939 азы Стъараполы областы. Каст фӕци ӕфсӕддон училище. Стӕй уӕлдӕр афицеры курсытӕ. Чысыл фӕстӕдӕр та 1958 азы йӕ арвыстой ӕфсадмӕ. Уыд Туркестаны ӕмӕ Германы, уыд танчы взводы командир. Стӕй та уӕд уӕдӕй раивтой Дзӕуджыхъӕумӕ. Василий Володин абон разыйӕ баззад ацы фембӕлдӕй. Ӕхсызгон ын у, ветерантӕм ӕмбӕлгӕ цӕстдард кӕй цӕуы, уый. Мероприятие у нас ежегодно. Ацы мадзал саразӕм ӕрвылаз. Снысан кӕнӕм сӕрмагонд пълан. Мадзалмӕ ӕрбацӕуынц бирӕ скъоладзаутӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Ныртӕккӕ йӕ уӕхӕдӕг уынут, ӕрыгӕттӕ цавӕр цӕстӕнгас дарынц не мбырдтытӕм, уый. Уыимӕ ма сын стыр ӕххуыс сты нӕ лекцитӕ дӕр. Ахуырдзаутӕ лӕмбынӕг хъусынц дӕсны ахуыргӕнджытӕм, ног зонындзинӕдтӕ исынц.